Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Alhamdulillah, teppajaki patarakkai tanra sukkuruketta lao ri Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba nawerekki umuru, mamuare iwe umuru'e napabbarakkai Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nawerekki adisi-disingeng, mamuare'i napabbarakkai Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkotopa naritu pammase nennia hidayah patiroanna Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan di antara keberkahan umur, begitu pula barakka'na adisi-disingeng iya nawerengngi Fuang Allah Ta'ala, nawerekki Fuang Allah Ta'ala, kita bisa melangkahkan kaki untuk kemudian datang, tudang, merengkalinga ri tujunna agamana Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aga akkattata, degaga laing sangadinna melo'ki maggurui. Lalu kemudian setelah itu kita amalkan. Ipumenasai iyewe amala'ta madeceng ripigau nasaba Fuang Allahu Ta'ala, engkaki matti duppaiwi resso ri munrinna Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Taitani makkukkoe maja pakkadangnge setiap hari. Kita melihat berita, dena namabela. Tapi kemudian, ya, daerah di sekitar kita, di media sosial itu, meninggal, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apakah karena sakit, kecelakaan, ya, atau hal-hal yang lain. Bukti makkeda mesti engka bokotta dipassadia. Nasaba to melo mallaleng, kita akan meninggalkan dunia ini. Na duami napassadia Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala onrong alisu-lisung, iyanaritu al-jannatu wan nar. Suruga sibawa naraka. De'pa gaga tau tuo sipuppureng lino. Belum ada. Bahkan manusia terbaik, Nabitta sallallahu alaihi wasallam, itu meninggal. Maka kemudian umur yang tersisa ini, ya, termasuk di antaranya kita selalu berdoa, kedaki, "Eh, Puang, jadikanlah sisa umur saya ini adalah ketaatan." Mappigau deceng. Dipigau'i parentana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nennia dininiriwi sininna pappesangkana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Buang semua makkeda meloki diaseng seperti ini dan seperti itu. Tannia iyaro melo ditiwi matti resso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda warampara dipaddeppungeng supaya nakkitangiki tauwe, ternyata iyaro waramparangnge disalai. Lalu kemudian pangkat jabatan untuk kemudian kita dihargai, ternyata semua itu ditinggalkan. Lalu kemudian hal-hal yang lain yang mungkin kita sibuk dengan hal itu sekarang ini, sampai kemudian kita tidak ada waktu untuk agama, padahal keselamatan kita ini sangat bergantung kepada apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan. Teddiasengngi selleng al-Islam, sangadinna sarekkuammengngi umat Islam ini pada salama manengngi ri lino, yakkeppaha matti resso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare matti resso ri munrinna Puang Allah Ta'ala pada diangkelingawi iyaro warekkadana malaika'e makkeda, "Salamun alaika." asalamakeng lao riko tu mennang, fa ni'ma uqbad dar. Makkeda iyewe muattamakie, iyanawe sikessi-kessinna onrong araddekeng, iyanaritu suruga. Na iya Puang Allah Ta'ala de napaja nattampangngi surugana. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Wallahu yad'u ila daris salam." Na iya Puang Allahu Ta'ala simata nangobbirengngi, nattampangngi iyewe surugana. Apakah kemudian meloki muttamaki, iyarega na de? Iyanatu nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba." Tungke-tungke ummakku pada nattamaki matu suruga, sangadinna tau de'e namelo muttama suruga. Makkedai sahaba'na Nabitta, "Wa man ya'ba ya Rasulullah?" Engkaga pale tau de namelo mattama suruga? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man ata'ani dakhalal jannah," nigi-nigi to makkacue ri aleku, mentaati saya, iyanatu tau mattama suruga. "Wa man asani," nigi-nigi to madoraka, de namelo maccue lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dakhalan nar, iyanatu tau mattama ri lalenna neraka. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillah. Kalau kemudian kita bisa mendapati diri kita ini tudang merengkalinga ri tujunna agamana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaki melo sambungiwi aggurutta ri dua kitta, kitab Sahih Bukhari dan kitab Bulughul Maram. Iyewe dua kitta wa arekkadana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dalam pembahasan Sahih Bukhari kita masuk atau sudah memulai pada pertemuan sebelumnya, yaitu Kitabut Tauhid. Kitab yang berkaitan dengan tauhid, appassewwangnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iye makkokkoe haddese pole ri Aisyah radhiyallahu anha, benena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. An Aisyata anna an-nabiyya, makkeda iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ba'atha rajulan, engka nasewwa wettu nautusu i seddi orane, ala sariyatin, untuk menemui sariyah, delegasi, atau di dalam, ya, utusan tersebut. Wa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim. Iyewe tauwe yaqra'u, simata nabacawi, li ashabihi fi salatihim. Ya. Naulle mancaji imangngi. Tuli nabaca iyaro ri lalenna sempajanna, fayakhtimu bi qul huwallahu ahad. Agi-agi nabaca tette'i surah yang menjadi penutup, qul huwallahu ahad. Falamma raja'u, ri wettu pada lisunna yewe delegasi Nabi sallallahu alaihi wasallam, utusan-utusan Rasulullah, dzakaru dzalika lin Nabi, dirampengengngi Nabitta makkeda, keseddi tau yakko massempajangngi mesti tuli qul huwallahu cappa'na. Andalai. Ya. Tennia makkeda iyamiro napala, ya. Nekia memang andalan. Surah andalannya. Yakko andalan yang betul-betul tuli diala. Ya. Dan saya juga perhatikan imam-imam namo makkeda 30 juz, pakkapala, tette iyaro tuli nabacai andalanna memang metto. Walaupun dia hafal 30 juz. Andalan memang. Ya. Faqala, makkedai Nabitta ri wettu rirampengenna ye, kadang engka tau ya tuttumi ro nala, ya nala aga asenna, cappa'na setiap rakaat, pappangupuna, iyanaritu qul huwallahu ahad. Makkedai Nabitta, "Saluhu," akkutanai gare. Li ayyi syai'in yasna'u dzalika? Aga passabari natuli ero nabaca? Yakkutanai. Fasa'aluhu, pada nakkutanaini. Makkeda, magi ro natuli qul huwallahu dibaca? Ya. Faqala, makkedani iyewe urane denre, li'annaha sifatur Rahman. Nasaba iyatu qul huwallahu narampewi sifa'na Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ana uhibbu, naiya pe upujinna, an aqra'a biha, bacawi. Faqala an-nabiyyu, ri wettu dipalettukenna Nabitta iyewe alasanna, akhbiruhu, pedangngi, birittangngi, annallaha yuhibbuhu, makkeda Puang Allah Ta'ala napuji toi. Ya. Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juga mencintainya. Napassabari qul huwallahu ahad. Jadi jangan remehkan. Ponco mi nekia, kalau kita paham artinya, disettopu bettuanna. Ya. Malengngo qul huwallahu, mappulo taunni dibaca. Ya, de'to namalampe ladde. Ya, de'pa dissengi bettuanna. Ini karena tidak perhatikan saja, ya. Tennia makkeda masussa di. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri, yatu akorangnge malomoi diaggurui. Fahal mim muddakir. Pakkutanana, diattunru-tunru moga magguru. Nasaba maponco mi, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya. Masussa mo iyaro tablu tabaliro. Ya. Jaji, de'pa nengka diattunru-tunru missengngi bettuanna. Ponco'mi. Sedangkan Cina, ya, Cinae, sana, siattomi monro ko Bone, ya, maccani mabbicara Ugi. Ya. Macca mabbicara Ugi, newa mappangewang Ugi, mabbicara Ugi. Nah, idi mappulo taunni massempajang, ini juga menjadi PR bagi kita ini. Kenapa kita tidak ada penasaran untuk mengetahui makkeda agaro narampe Puang Allah Ta'ala? Ya, ada surat, ada tulisan, ada bacaan yang kita baca terus, ya, mesti ada penasaran, makkeda agaro bettuanna iye. Ya. Nah, ini penting bagi kita. Karena di antara sebabnya ini, nissengi bettuanna. Lalu kemudian dia mengetahuinya. Baik. Dialai aggurung yang pertama ri lalenna iyewe hadis e tentu berbicara tentang Suratul Ikhlas itu berbicara tentang tauhid. Appassewwangnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Qul huwallahu ahad. Puadai Muhammad, makkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ahad. Ahad. Ya, de nakkeda wahid. Ko wahid, isnain, salasa, itu bilangan berurut. Ahad. Qul huwallahu ahad. Sewwai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya, de nakkeda ceddiwi Puang Allah Ta'ala. Sewwai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Qul huwallahu ahad. Ya. Makanya ini juga dalam kisah yang masyhur tentang Bilal ibnu Rabah. Ya. Walaupun detail kisahnya ini dibicarakan oleh ulama tentang sanadnya, dan rata-rata kisah begitu. Yakko detail ini berarti biasa, ya, bercampur, ada sahih, ada tidak. Itu didatangkan di Mekah di bawah, ya, kekuasaan Umayyah ibnu Khalaf. Seorang yang kaya raya. Ya, saudagar di Mekah pada saat itu. Bilal ibnu Rabah bekerja di situ. Koiro majjama. Nissengi makkeda, kayaknya sudah ada pengaruh dari Abu Bakar radhiyallahu anhu tentang dakwah. Ya. Akhirnya kemudian mengetahui itu, maka kemudian dia menyiksa Bilal ibnu Rabah. Nasessai. Ya, dicambuk, nasirenrengang. Lalu kemudian di tengah matahari, terik, panas, ya, diessoi, napatenreki batu. Ya. Makkeda, "Lisuko pemeng pole di agama, kembali, keluar." Aga naseng Bilal ibnu Rabah, "Ahad, ahad." Seuwai Puang Allahu Ta'ala. Semakin disiksa, semakin dia ucapkan itu. Seuwai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Itulah tauhid. Sehingga kemudian labe'i Abu Bakar radhiyallahu anhu. Naseng, "Aga to untumu musessa naseng itu tau?" Naseng Umayyah ibnu Khalaf, "Iko no passabari napakkoi." Ya. Naseng Umayyah ibnu Khalaf, "Namo naseng melo ko melliwi de to wabbere bawami." Naseng Abu Bakar, "Seandainya naseng de melo mulippessangi Bilal, sangadinna mubalu pasikoe, wallupai siaga, yang jelas gitu kalau dirupiahkan itu miliaran. Welli topa, upalebbi topa." Dan Abu Bakar kaya. Abu Bakar tidak melihat dari fisiknya Bilal sebagai budak, tapi melihat akidah dan keyakinan yang ada pada Bilal. Naseng Umayyah bin Khalaf, "Namo naseng loko melli de to bali wabbere bawami." Naseng Abu Bakar, "Menengnge me, de mulippessangngi sangadinna sikopa he, welli topa, upalebbi topa." Dan memang Abu Bakar pada saat itu adalah merupakan sahabat yang paling bertanggung jawab, ya, terhadap umat Islam. Ya. Karena beliau termasuk, ya, orang yang paling pertama memeluk agama Islam atau beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahad, ahad. Seuwai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, seuwai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na yapu idi makkukkoe nappi malasa-lasa, ya. Makkedai sanroe, makkedai, "Engkaga kembarna ye?" Makkedai, "Engka." Ya. Padahal kembar memang anakna, kas. Ini kejadian. Ya. Kembar memang anakna, memang semuanya manusia. Tapi yang dimaksud ini sanroe naseng kembar buaja dan sebagainya. Kedua, burangi boco-boco warna ini dan seperti itu. Ya, akhirnya dia jual akidahnya. Nabalu iyaro atekana. Ya. Hanya terkait dengan adisi-disi. Ya. Kesehatan, kesehatan yang kita perjuangkan, kita jual akidah. Bilal ibnu Rabah sudah nyawanya, orang bilang di ujung tanduk, masih mengucapkan ahad. Ya, ini rupa sisalai. Sandala'na bawa Bilal ibnu Rabah, ya, diangkalingani pole ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Jolo, aga ero amalammu na iyaro sandala'mu witai wangkalinga ko dioloku?" Diolona Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Didengar suara sendalnya di surga. Makkedai Bilal ibnu Rabah, "Iyatosiro abbiasangekku narekko puraka majjenne tuli massempajang dua rakang." Ini amalan. Ya, di antara amalan yang jarang kita lakukan. Dena mesti dikhususkan, yakko tamani, purani majjenne tamani ko masigi massempajang, sempajang agi-agi. Kalau itu tahiyatul masjid berarti sudah termasuk itu. Ya, di situ sudah termasuk. Di situlah kelebihannya, yakko lokkaki masigi e. Ya. Loki di masigi e, majjenneki. Lalu kemudian masuk di masjid. Yatonaro sempajang dua rakang pura majjenne. Yatonaro tahiyatul masjid. Yatonaro matu salah sunnah qabliyah. Misalnya yakko mapepo i wettu e. Ya, karena semua salat yang dilakukan sebelum masuk masjid itu namanya tahiyatul masjid. Nekia narekko masagena-sagena wettue, wedding mato dipallai makkeda iye salat sunnah tahiyatul masjid ini salat sunnah qabliyah. Nekia narekko mapepe'ni, nalani iye tellu. Nasaba baru-baruki majjenne, nala toni salat sunnah tellu berudu, nala toni salat sunnah tahiyatul masjid, nala toni salat sunnah qabliyah. Ya. Sirupammi dipigau, nekia tellung rupa appalanna. Sirupammi dipigau, tellung rupa appalanna. Ahad, ahad. Sewwai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Diala to aggurung ri lalenna iyewe haddese'e, bahwa mesti ada orang yang berilmu di dalam satu utusan. Ketau, ya, engka paddissengenna, magelloi baca Koranna, yang bisa dijadikan imam. Aturan imam itu, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ya, "Ya'ummul qauma aqra'uhum." Ya, sipato'e mancaji imang iyanaritu aqra. Aqra itu ahfazuhum, ya, kaminang maegae apala'na. Iyaro mancaji imang. Tennia makkeda aga senna, ya, cengko-cengko'na tu tennia, ya. Lagu-lagunna magello tennia iyaro. Aqra'uhum, ya, kaminang maegai apala'na. Yakko pada-pada apala 30 juz atau sama-sama 1 juz, 2 juz, 3 juz sama-sama, berarti ditaiwi. A'lamuhum bis sunnah. Niga kaminang makessing pahanna, yang paling banyak mengenal sunnah. Iyaro dipaddiolo. Narekko pada-padai, aditai. Siapa yang paling pertama masuk Islam atau yang paling duluan hijrah, ya, ke ini. Ya, dari segi umur, ya. Termasuk juga itu dari segi umur, pertimbangan juga dalam hal ini. Ya, apa makkukue, iyaro masussa, ya. Dena namanessa pada-pada manenni hurupu e karena faktor umur, wah, dena lo diselle imang. Ya, ini susahnya juga seperti ini. Pada-pada manenni hurupu e, si manenna. Ya. Ya, nulle wettunna malolo, makessing mopa bacana, naikia faktor umur, maka kemudian, ya, dena namagello teppu-teppunna hurupu e. Naiya Korangnge narekko salai hurufuna, salai bettuanna. Nah, ini juga jadi perhatian bagi kita. Kemudian, fayakhtimu bi qul huwallahu ahad. Bahwa di antara yang kita ambil pelajaran di sini, perkara yang paling harus kita perhatikan, narekko engka dilokka-lokkai sempajang. Mesti ada yang mengingatkan ini. Ya, sempajang. Jangan kemudian kita melakukan perjalanan lima waktu, wah, dilebbi-lebbiki ba masigi e. Kapan singgah ke masjid? Yakko melo temi, nappa nangngerang masigi e. Akkeda engka tu masigi, sappa ke se masigi diolo. Mapepu ni seddi. Ya. Bukan karena, makkeda, yakko engka masigi diolo, leppaki, Pak, loni tattama wettu loroi. Ha, wettu assara'i, wettu mangaribi, wettu issa'i. Jangan kemudian kita ingat masjid, yakko tu melo buang air kecil atau buang air besar. Ya. WC-na mi nangngerang. Baik, itu harus menjadi perhatian. Sempajang. Kemudian, diala to aggurung makkeda narekko engka diangkelinga biritta, mesti kita perjelas dulu. Dipakanessa dolo makkeda tongemmo. Pertama, tongemmo napoi. Yang kedua, ya, aga passabariwi, apa yang menyebabkan dia melakukan itu. Ini juga yang perlu kita perhatikan. Iyatu gau'e, ya, ritujunna agamae untuk menilai, tennia iyaro mappannessa. Kan biasa ki mangkelinga makkeda sisebbu ada seddimi mappannessa iyanaritu gau. Di dalam mengambil ilmu, tennia gau e mappannessa. Bukan. Makanya narekko mitaki ustad, panrita dan sebagainya, makalalle dita batena massempajang, akkutanaki. Kade ustaz, magiro napakko bateta massempajang? Ya, narekko tudaki deta narapu bateta tudang, jangan sampai melettangi. Ya. Jangan kita ambil, "Kedo, ya ustaz, makkoro batena massempajang, model baru sih, gello diacceri." Padahal ada uzur ketika dia melakukan itu. Ada uzur ketika dia melakukan itu. Jadi, berhati-hatilah melihat perbuatan, lalu kemudian mengambil ilmu dari perbuatannya. Bukan itu. Ya, al-ilmu itu qala Allah, qala Rasul. Iyatu paddissengengnge narekko diakkutanai napoada makkeda, "Oh, iyehe, kedallelena, ke Quran, ke haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam." Ya. Tania nasaba dita makkeda, "Oh, berarti kede ustaz yang makalalesi modelena tuli manu sih yang kesene." Ya, magi siro natuli massalendang, serubeng, ya, melo to diaccueri. Dia nakkutanangi, makkeda, "Magiro dia?" Kede mara, makacce iku dia Nur, ya, kencang asena, gello dia kalimu-kalimu, ya. Atau memang ada dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Itu Nabitta di antara juga kebiasaannya engka metto diasengnge rida. Ar-rida. Ar-rida itu selendang. Napatoppo di salangkanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Bahkan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mungkin caranya saja yang beda. Ketona potoppo koe, ceddimi, ketokko e. Ada juga model seperti ini, ketona pada punga diolonna, ya. Memang modelnya. Ikutilah, ya, memiripkan apa yang paling sering dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, dalam hal pakaian itu kembali kepada kebiasaan. Kembali kebiasaan. Jadi, aku, apa namanya, tidak ada pelanggaran dalam syariat, boleh saja kita lakukan. Baik, intinya makkedaki, yakko engka taita pole siddie panrita, siddie ulama, ustadz, atau siapa saja yang menjadi patokan dalam beragama, akkutanaiwi. Kenapa? Ini memang mega makkasolangi. Ini yang banyak. Kenapa? Karena dia hanya melihat perbuatan. Padahal ustadz itu perbuatannya bukan dalil. Jangankan perbuatannya, perkataannya sekalipun. Yang menjadi dalil itu, iyanaritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Warekkadana, pangkokenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu, ya, menjadi tuntunan agama bagi kita. Adapun ustadz, tidak, de. Ya. Ya, tommi narekko situru ya korangnge, diacceri, yakko de, diacceri. Ini penting bagi kita. Naseng Nabitta, pakanesse dolo, magai na iyaro nabaca, "Qul huwallahu ahad." Ternyata napobali makkeda sifatur Rahman. Kena sewu wettu diakkutanai, ya, orang-orang kafir datang dan bertanya, "Sif lana rabbak Muhammad." Coba sifatkan kepada kami Tuhanmu. Bagaimana itu? Akhirnya dibacakanlah ayat "Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Ya, sifatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata-kata sifat ini, sesa panritata makkeda, itu bisa saja bahasa wahyu, itu bisa juga dari pemahaman para sahabat, sehingga muncul kata sifat. Tapi yang benar bahwa itu memang banyak di dalam Al-Quran, makkotopa natu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, karena ada ulama yang mengingkari, antaranya Ibnu Hazm. Dia nelo makkeda sifatna Puang Allahu Ta'ala. Ya, karena sifat itu menggambarkan. Ya, sifat itu memberikan batasan dan gambaran. Tapi sudah terdahulu ayatna Puang Allahu Ta'ala makkeda, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir." Allah tidak serupa dengan sesuatu apapun. Naiki Puang Allah Ta'ala Maha Mendengar, Maha Melihat. Ini penting bagi kita, dipakanesse diolo. Kalau ada berita-berita yang kita dengar, fatabayyanu, maka lakukan dulu, ya, kejelasan dalam berita tersebut. Lalu kemudian diala toi aggurung ri lalenna iye haddese'e keutamaan surah Al-Ikhlas. Ya, keutamaan surah Al-Ikhlas. Dan banyak keutamaan-keutamaan atau amalan-amalan yang berkaitan dengan surah Al-Ikhlas. Di antaranya, tungke-tungke puraki massempajang dibaca iyewe. Ya, naseng sahaba'na Nabitta, "Amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aqra'a bil muawwidzati fi kulli duburi shalah, fi duburi kulli shalah." Napparentangngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam dibaca iyewe tiga kul, termasuk Qul Huwallahu, setiap kali selesai salat. Ya, setiap kali selesai salat. Makkeda toi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Qul huwallahu ahad wal muawwidzataini," atau wal muawwidzatani, "Qul huwallahu ahad" dan "Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas." Bacawi, "hina tumsi wa hina tusbihu." Bacawi setiap subuh dan setiap, ya, atau kita istilahkan pagi petang. Salasa marrat, wekka tellu. Tiga kali. Maka, ka mega salah paham biasa ko ye. Dia anggap bahwa setelah salat subuh itu dianjurkan membaca tiga kul ini tiga kali. Bukan, sebenarnya bukan karena berkaitan setelah salat subuh atau setelah salat maghrib, tapi berkaitan dengan pagi dan petangnya. Pagi dan petangnya. Jadi tennia nasaba sempajanna, tennia. Yang berkaitan dengan salat tetap satu kali, kecica manemmi. Ya, subuh, maghrib, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ko kecica manemmi. Yang berkaitan dengan zikir pagi petang itu masing-masing tiga-tiga kali. Juga amalan sebelum tidur, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam dipaddeppungengngi iwe limatta, nappa diseppung, nappa dibaca tiga kul, nappa diassepuang di watakkaleta. Ya, kumpul, tiup, baca, usap. Ya. Tiga kali, ulangi sebanyak tiga kali. Banyak keutamanya itu. Qul huwallahu ahad. Di antaranya narampe hadis Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, ya, "Walladzi nafsi biyadihi innaha lata'dilu sulusal Qur'an." Makkeda iyatu qul huwallahu ahad padai narekko dibaca wekka tellu, pada yakko ditemmekiwi akorangnge. Atau bahasa hadisnya itu sepertiga dari Al-Quran. Ya, sepertiga dari Al-Quran. Jadi narekko wekka tellu sama dengan Al-Quran. Aga bettuanna sepertiga dari Al-Quran sebenarnya ini? Tennia makkeda narekko dibacani wekka tellu pada-pada appalanna narekko ditemmeki akorangnge, tennia. Tette sisala. Karena qul huwallahu ahad siagami hurupu'na. Sedangkan Al-Quran 30 juz itu jauh lebih banyak hurufnya. Nekia aga napakkilori makkeda iyatu qul huwallahu ahad narampe diasengnge tauhid, appassewang. Na iyatu akorangnge sepertiga dari Al-Quran itu membahas tentang tauhid. Membahas tentang tauhid. Ada tentang sejarah, ada tentang hukum-hukum. Ada hukum-hukum syariat, ada tentang akidah, tauhid, ada tentang sejarah. Jadi sepertiganya itu tentang tauhid. Ayatona iya biasa. Nasaba pura to biasa diola, wettunna depa diissengi, dipagguru-guru toki. Iyaro narekko lokka mangaji to mate tauwe, taperhatikan moi. Ya. Itu narekko engka purani ceddi bacana, demme'ni sijus, ya, selesai satu orang, oh, de tu namitta pajamanani laingnge. De, pajamanani laingnge. Namo mega mopa nala tattellu lampa, nappa nalampa. Nah, nalangka-langkai supaya magatti temme. Banyak seperti itu. Dari sisi amanah, ya, ini belum, kita tidak bicara apakah sampai pahalanya atau tidak, tapi dari sisi amanahnya. Nasaba iyaro amanahna makkeda wakkattai, ya, mobbi, ya, pangajiwe, napatemmeki akorang to matena, napatemmekangi akorang. Nah, ternyata de napatemmekangngi. Nala tattellu lampa, apa nabaca? Nala tattellu lampa. Ya. Nasaba, ya, dikalessi tongi, ko Pak Imam, Pak Imam tuli nala, iyaro juz 30. Lancar bacaannya, mudah dia baca. Atau nala juz 1, jadi magatti alena. Yang lain ini yang ambil juz-juz de nengka nabaca, wah, berat dia baca. Akhirnya makkeda, sikode-kode ni, ya, sikode-kode. Anu ni, bacanga bawang ni tiga kul. Pada ni tu ko dipatemmeki Akorang. Ah, ini sudah menyalahi amanah. Nah, seandainya tiga kul mil, nulle mana baca? Dia tidak perlu keluar lagi amplop, dipanre topa. Ya. Untuk hanya sekedar membaca tiga kul. Yang ini banyak yang lakukan. Banyak lakukan. Jadi, tiga kul itu membahas apa? Qul huwallahu ahad itu membahas tentang tauhid. Dan boleh, jadi tu aguru lalenna iwe haddese'e, boleh bagi kita untuk membaca dua surah dalam satu rakaat. Kan ini yang kejadian. Ya, baca surah sebelum ruku, nala si qul huwallahu, rakaat kedua. Baca surah sebelum ruku, nah, baca si qul huwallahu. Makanya heran sahabat, ya. Seandainya rakaat terakhir saja qul huwallahu, tidak heran. Dena heran. Naiya tungke-tungke. Qul huwallahu si. Qul huwallahu si. Tengngare runtu baca ya. Nah, napiccengangi ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi ingat, amalan yang seperti ini itu sahabat melakukannya nasaba engka mopi Nabitta. Masih ada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Engka makkeda patterui, engka makkeda pappisowi. Yakko makkokkoe niga melo makkeda? Makkeda magello itu patteruni. Makkeda majaya tu aja mupatterui. Sudah tidak ada. Sudah tidak ada. Makanya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat melakukan, kalau memang sesuai, maka pasti Nabi mengetahuinya dan membiarkannya. Kalau tidak sesuai, pasti juga Nabi mengetahuinya dan pasti larang. Kenapa? Karena wahyu masih turun. Ya. Nasaba makkedai kaidana, "Ta'khirul bayani 'inda waqtil hajati ismun." Iyatu narekko engka kejadian na de gaga penjelasanna, tatteppe ri tujunna dosa. Ya, dan tidak mungkin itu menjadi kebiasaan yang secara turun-temurun, ya, yang ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, de namparangi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi boleh mengakhirkan atau membaca dua surah dalam satu rakaat. Itoro napigau Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iko massempajangi, nakia napasisambung-sambung, katanya qul huwallahu, Al-Baqarah, pura siro, ya, surah-surah yang panjang. Wa ana uhibbu an aqra'a biha, faqala an-nabiyyu akhbiruhu anna Allaha yuhibbu. Ini keutamaannya orang-orang yang madecengi appassewwanna. Yakko madecengi appassewwatta, napujiki Puang Allahu Ta'ala. Kalau tauhid kita bagus, maka Allah akan mencintai kita. Ini buktina. Yakkutana makkeda magi mubaca qul huwallahu, nasero qul huwallahu narampe sipa'na Puang Allah Ta'ala, na iya pe upujinna, iyatu appassewang. Sebab qul huwallahu narampe appassewangi. Naseng Nabitta pidangi makkeda Puang Allah Ta'ala juga mencintai. Perbaikilah tauhid. Padecengi ero appassewatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mamuare to pada engkaki runtu'i, ya, cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab iyatu narekko napujini Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ya, naseng Nabitta, naseng hadis qudsie, iya'na matanna napake makkita, iya'na dacculinna napake maringkalinga. Ya. Seperti itu keutamaan ketika kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran yang makkeda, "Qul," puade Muhammad, "In kuntum tuhibbunallah," narekko dipuji Puang Allah Ta'ala, ya, "fattabi'uni," akkacueki luri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "yuhbibkumullah." Napujiki Puang Allah Ta'ala. "Wa yaghfir lakum dzunubakum," naddampengengngi dosata Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jangan berputus asa. Yang banyak melakukan dosa dan maksiat di masa lalu, jangan berputus asa. Kuncinya, padecengi bawang iyaro passewwatta lao ri Puang Allahu Ta'ala, "Wa atbi'il hasanatas sayyi'ah," lalu kemudian sisa umur ini gunakan dalam kebaikan. Ya. Kalau kita cerita tentang jahiliyah, kita kembali kepada zaman-zaman sahabat. Ya. Jahiliyah apa yang pernah kita, purani dikuburu anakta tuo-tuo? Depa. Ya. Lahirkan anak perempuan, dikubur hidup-hidup, depa. Orang-orang jahiliyah melakukan itu. Orang-orang di zaman jahiliyah melakukan itu. Ya. Purani aga senna, sudah pernah kita melihat makkeda iyatu inungengnge penno yakko lalengnge. Makkeda diakkali pae nasaba aga senna tappetti-petti ero tuae, natuppa sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ketika turun ayat miras, maka sahabat menumpahkan atau orang-orang menumpahkan itu, ko idi makko ketuana. Sampai kemudian jalan-jalan itu penuh dengan minuman. Yakko mabbotolo mi ni depa. Ko mabbotolo mopi. Akko maggumbang, de topa. Ya. Ya, de bisa yakko maddereni. Ya. Seperti itu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan berputus asa. Sebesar apapun dosa yang kita lakukan di masa lalu, iyaro makkeda tapadecengi appassiwwatta. Itu akan menggugurkan semua dosa-dosa yang pernah kita lakukan, lalu kemudian sisa umur yang ada, ya, kita gunakan untuk kebaikan, ya. Kita gunakan untuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan perhatikan, ya, orang-orang yang baik akidahnya, magelloi appassewwanna lao ri Puang Allahu Ta'ala, maka tidak ada yang berubah kecuali kemudian dia akan menjadi lebih baik. Yakko masegge'i sebelum mengenal, masegge matoi. Cuma dia lebih, kalau dia berani sebelum mengenal agama ini, dia tetap berani setelah. Cuma dia gunakan semua itu untuk melayani agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi, tetap dia menggunakan semua itu dalam kebaikan.